I le taeao nei, le aso Lua, 4 o Me 2021, na ou faatasi atu ai i se feiloaiga ma Le Ao Mamalu o le Malo, faapea le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. I lenei feiloaiga, na faaalia mai ai se finagalo o Le Ao Mamalu o le Malo ina ia toe faia le faiga palota lautele a le atunuu, ona o lona manatu ua i ai se feeseeseaiga i le mamalu o le atunuu, ma na ia taua ai o lana tagai lea i tusitusiga i luga o auupega tafailagi, faapea nisi o faaaliga o manatu i nusipepa ma isi foi o vaega na ia taua ua ia finagalo ai e toe faia le faiga palota ona o lea ua tai 26 sui o Vaega Faaupufai mai le faaiuga o le faiga palota a le atunuu na faatinoina i le aso 9 o Aperila 2021. Sa faaalia e le Susuga ia Tuilaepa e na te lagolagoina foi le tulaga o le toe faia o le faiga palota e tauala atu lea i se faaiuga mai Le Ao Mamalu o le Malo. Sa ou faaalia i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo faapea le Susuga ia Tuilaepa, e le auai lou taofi i le finagalo faaalia o Le Ao Mamalu o le Malo e toe faia se faiga palota a le atunuu ona o mafuaaga nei. Muamua, ou te le talitonu e i ai se malosiaga faaletulafono i lalo o le Faavae o le Malo o Samoa e faia ai se faaiuga faapea e Le Ao Mamalu o le Malo i lenei taimi. Lona lua o le mafuaaga, ua tai 26 ai sui o Vaega Faaupufai ona o se faaiuga a le Komesina o Faiga Palota ua faamaonia e Le Ao Mamalu o le Malo, ma o nei faaiuga o lo o taatia nei i luma o le Faamasinoga Maualuga mo le iloiloina mo sana faaiuga pe i ai se malosiaga i le Tulafono e faatinoina ai lea tulaga. E matuai fesiligia po o le a le mafuaaga ua manatu ai Le Ao o le Malo i lana faaiuga e toe faia se faiga palota, a o lea e talia se faaiuga a le Faamasinoga Sili. Lona tolu o le isi foi o mafuaaga e le talafeagai ai le finagalo o Le Ao Mamalu o le Malo, ona o lo o manino i lalo o le Faavae e ao ona tauaofia le Fono Faitulafono a Samoa ae le i maea le 45 o aso mai le aso na faatinoina ai le faiga palota a le Malo o Samoa, lea na faatinoina i le aso 9 o Aperila 2021. Ma o lenei manaoga o lo o faataatia mai i lalo o le Vaega 52 o le Faavae o le Malo o Samoa. I lou manatu ma lou malamalama i le Tulafono, o le tauaofiaga lena e mafai ai ona ou faamaonia o lo o ia te au le faatuatuaga o le toatele o sui usufono mamalu o le Palemene o Samoa. E mafai foi ona faamaonia i lena tauaofiaga pe o lo o i ai le tai 26 lava sui o le HRPP faapea sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ma iloa ai po o ai le taitai o le FAST, o lo o i ai foi faapea po o ai le taitai o le HRPP i lena taimi. O le taimi tonu lena e mafai ai e Le Ao Mamalu o le Malo ona faamaonia ma faatautoina se faigamalo po o lona faamaonia ai foi i lena taimi i totonu o le Palemene, e leai se tasi o lo o i ai se faatuatuaga o le toatele o sui o le Palemene, ma e o le taimi tonu lena e mafai ai ona fai sana faaiuga e toe faia se faiga palota. O lo o manino mai lava i le Tulafono le tulaga e faatino ai tiute o le Ao Mamalu o le Malo e pei ona taua i luga. Muamua, o le finagalo faaalia o le Ao Mamalu o le Malo e toe faia le faiga palota e pei ona lagolagoina e le Susuga ia Tuilaepa, ae le i tuuina mai se faaiuga a le Faamasinoga ua le talafeagai lea, ma o se aga e faavaivaiina ai se faaiuga a le Faamasinoga. Ma o se faiga foi ua le talafeagai ma le faaiuga manino i le filifiliga a le atunuu i sui mamalu o le Palemene e pei ona latou faamaonia e ala i le palota. O nei aga e pei ona faailoa mai e le Ao Mamalu o le Malo ma lagolagoina e le Susuga ia Tuilaepa, e sese ma e le talafeagai ma le Tulafono, ma faapea le mulimulitai ma usitaia manaoga o le Tulafono. O lau tali tusitusia i le Ao Mamalu o le Malo, ua ou talosagaina ai Lana Afioga ina ia faataatiaese sana faaiuga ae tuu atu le mataupu mo se faaiuga a le Faamasinoga Maualuga e pei ona i ai nei le tatou mataupu. A faapea ae taunuu le Faamasinoga i se faaiuga e le talafeagai le faaiuga a le Komesina o Faiga Palota, o lona uiga o le a toe foi le fuainumera i le 26 mo le FAST ma le 25 mo le HRPP e pei ona palotaina e tagatanuu o Samoa. A faapea e le o le taunuuga lea e taunuu i ai le Faamasinoga, o lona uiga e ao i le Ao Mamalu o le Malo i le aso e tauaofia ai le Palemene ona faitauina aloaia sui mamalu mo se faaiuga e pei e i ai se tasi ua i ai le faatuatuaga o le toatele o sui mamalu. A faapea e leai se tasi i le taimi lena, e faamaonia o lo o i ai le faatuatuaga o le toatele, o le taimi tonu lena e faatoa mafai ai e le Ao Mamalu o le Malo ona faia se faaiuga e toe fai se faiga palota. O aga ma faaiuga ua faatinoina e le Susuga ia Tuilaepa mai le taimi na maea ai le faiga palota, ua faanenefu ai ala o le Tulafono i faiga palota ma tulaga e tatau ona uia ma taunuu i ai faale-Tulafono. O lenei foi fautuaga a le Susuga ia Tuilaepa i le Ao Mamalu o le Malo ina ia toe faia se faiga palota ua le mulimulitai ma talafeagai ma ala o le Tulafono ona o lo o taatia le mataupu i luma o le Faamasinoga Maualuga, ma o se aga foi ua taumafai e faaseseina ai faaiuga aloaia o le faiga palota e pei ona faaali manino mai ai finagalo o le atunuu e ala i le latou filifiliga. O au ma le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e matou te teena nei aga, aemaise lava le faaaogaseseina o tupe ma malosiaga o le Malo. Ua manino ma faataatia mai e le Tulafono le ala e uia pe a maea se faiga palota, ma e ao ona mulimulitaia ala o le Tulafono, ae le o ala sese ma faatogafiti. Ia, Samoa e, o se faamatalaga lea ua ao ona faamanino ai i la outou faafofoga mai ia tulaga ma mea o lo o tutupu i lenei lava mataupu o lo o tatou taumafai i ai ina ia maua le faaiuga o le faiga palota na faatino e tagatanuu Samoa na faia le latou palota i le aso 9 o Aperila o le tausaga nei. This morning, I attended a meeting called by the head of state and also attended by the caretaker prime minister. At that meeting, the head of state expressed his intention to call for fresh general elections. The reasons for this action was explained as being due, firstly, to public disquiet and referred to Facebook posts and other social media as an example, and secondly, due to the fact that there is a hung parliament. I was taken aback by such proposed action by the head of state, who then asked me to respond to his proposed actions by this afternoon, which I have done so. In short, I do not consider that the head of state has the constitutional power to call new elections at this time. First, the reason there is 26 deadlock and is the result of a decision and action taken by the Electoral Commissioner and signed by the head of state. That decision has been challenged and the hearing is set down for tomorrow, Wednesday, 5th of May 2021, before the Supreme Court, who are likely to give their decision promptly given the significance of the issue. Why would the head of state not wait for that decision to come out before acting? Secondly, the head of state must call Parliament by the 45th day after the general election under Article 52 of the Constitution. It is at that session that either A, I can confirm that I have the support of the majority of the members of Parliament and can be sworn in as Prime Minister, or B, it can be confirmed that there is a 26-26 equality of votes for myself as leader of FAST and whoever the leader of HRPP will be at that particular time. It is at that specific time that the head of state can confirm the swearing in of a new government or can confirm that no one and no party has the majority within Parliament and can then call A, an adjournment to adjourn the session and await the outcome of the electoral petitions, or B, call for fresh elections. In either case, the head of state's legal role is clear when those events occur. However, the suggested course of action at this time, for which he is clearly taking the advice of the caretaker Prime Minister, is to preempt and undermine the decision of the Supreme Court before it has made, and to preempt and undermine the actual votes of all the members of Parliament who were declared as winners in the official count released by the Electoral Commissioner. These proposed actions are wrong. These proposed actions are unlawful. These proposed actions threaten and undermine the rule of law. In my written response to the head of state, I have asked him to 1, please allow the Supreme Court to hear and decide the challenge before it. Secondly, if successful, the issue is resolved and the numbers return to 26-25 as voted for by the people of Samoa. Thirdly, if unsuccessful, then the head of state is required to call Parliament by the 24th of May 2021, where a formal count can be taken of all the members elected by the official count to determine if any leader has the majority. Fourthly, if no leader has the majority of votes in Parliament, then the session can be adjourned to await the outcome of electoral petitions, or then, and only then, should a new election be called by the head of state. The actions taken by the caretaker Prime Minister since Election Day have interrupted the proper process of elections under law. This latest attempt to encourage the head of state to act unlawfully and before the outcome of a court challenge to an official changing the results of a general election is unsettling and wrong. I and the FAST Party continue to place our trust in the proper application of the rule of law. We denounce this behavior, and we especially denounce the use of public resources and public officials by the caretaker government to hold onto power. The law sets out the process after an election, and we must follow this process without diversion or trickery. Swire Shipping, servicing Samoa for over 50 years, enriching lives and connecting Samoa to the world. You got that smile.